Oboroso bw'umugusi. Manchumurigeria Wensoko TV na gukwandira ndonsi asore no gusaba kwanenga gwatware rituko rigiya ase Jumatano iga obutuko bwa 19 mutinyino yo gatano gatatu umwaka no gwikiri bubere 25 ne monchenkuru kwa Clinton Ndigi koma etekere Jumatano ngosanga tora sensemo ya kabere aseringana rieke moya mugaka Edunyangagu no arase studio ya kabere asobutuko bware togosanga omunuga etoki nyarako bako sangana into tumanye boseri eteriga bosomono goyiga bweke gusi noyo manyete no maete enchira yaye murikito Steven Nyarikembune nasangete negati ya abancho barigeria kuru ase account ya Nyamira tochikorigeria birangari byabo abege birangari byabo gwetera ase namba ito yesimi ne mitandao itekerero Facebook na YouTube buna Ensoko TV wasase mitandao ya nebuna Clinton Ndigi mesa ya yakuru Ensoko ensa emo achakirwa. Karabsan manchu murigeria bona senchira bena tugo chaka no robot ro kubwatia homobere bo mwana niko bono otoka kubekire ebagime ni amatemo himekenyoro kya omonyenya ke gotoka se wodi ya abombaba ebungi abo machoge borabu account ya Kisii ya mateyo yanyora omobero yo niko yagenda komo bose niko yagenda kore mamugondo asebanyora omobero yo hekero bono obutuki bwacha kiwodi morioka kumanya ninki kerera kore kyo kwenekiwa muri kito Dominic Onderi nero gotoigorera emesa yama yakuru Ensoko ensa emo botko bwarero omobere bw'umwana utarakongani gotoka gotugutire meyo mugondo yomo kubekire meye bagi ase kinyoro ky'omonyinya ke gotoka meyo mochimugonga ewodi abomba bebungi ya machagora bwe county ya Kisii gukwana ne amateme abagenda mugondo kore mabanyore bagi yiga niko batwereria yayiga nagenda ase nkomba etumugondo naenda gukora igasi nanyara omong'ina natebetia choto kora igasi otang'anira ongo kora renge twakora igasi kurumate twekauchire gora ase naroike nago kianurite sana ate y'omwana gito omwana ono momurore gwetera muteiga kinchu nchu atereke na wiki narete beti ochiwata kagente gochiwata ngona kurima tore twarora okotute pagi otena ki pagi eye rutire igoro gaiga ore pagi enanyirwa gochigatika bera ase omogondo ante omana konyigora twateba ng'a yaye pagi na oranyene y'omwana bwa esukuru ekarega ki pagi abana na baito nabo bagocha batuguta chipagi iga bono moibori akaita omwana esukuru akaratugutete epagi iga twateba ng'a ki nkeki gakaremi twarigia omote sibuga twabeka twateana echianga chiera twakora naki eyanga eyemo ibere na echianga chiremi twagenda nande gochikorema akeigo nande twaitwa enkorbe twateana naki nkeki bono kiarito amabu okana echiabu katabegete bono rio twachigobeka omote iga twarana omwana oro twakera bagambia esimi rende bacha muna bacha igo bari bonse bakwibwatera nebikore bingabine bigani banyariko bagosabwa banyako bakwira ngora na gosaba bokonyi libali okwire getambukiro kingabine kiga bone ndo na advice abana babake yao turutera abana mugondo mwatogetire abanyenyimbo nigo baikira na saya igana kurusio mubiro iga saiga asoko bogo kichia senkendo ekera bono botki wacha kigwe iliko mayanga ningo yokorete gekore kiga kuripoti gitsinkia onambe magia Ensoko TV kurga iga sekenyo kyamugongo kigotoka ga iga se wodi ya bombaba ebunge ya machogoro bwe county ya Kisii retera ne Dominic Onderi Nyabuto Toska bosia sorobotiro no mwancho murigereria habara yabasubati habo barababwatani beke amagia Jubilee kurwa chi county chonse 42 nigo bakorire egeikaro hasa magacho amanene yikiamikyo haigaso mucho Nairobi haseba kwaneire chinchira bago chakobeka na kone kyanko musira baro mukonyi bo muraibu yikiamikyo Fred Matiangi eri achikubwa chikura na koba umuraibu ensaso bachore banene
mo hawangina bagwetera hanne bari bakurwandira ebirogo aho byage siasa asibaro bosemia gochia sabasubati abo gochia mutwe nabo igo batari korigereria magego murikito Linet Nyambane namange abangina abo kurwachi county chonse imeyense bamochirie oborai boreo ase batebire abakenya nigo bagwetera amakongu na omorai bwense tari gwikirani ari ariete chira chingaki chokorigia oborai obo. This, what we are going through now as a country, is not the Kenya we want. It is not enshrined in our constitution. And we have actually taken time to listen to the leaders, the women leaders that were here, to listen to what they have to say from where they are coming from. And interestingly, what the challenges that a woman is facing in Nyamira County is the same challenge that a woman in Isiolo County is experiencing. Yes. The challenge that a woman is going through in Mombasa County is the same challenge that a woman is going through in Nyandarua County. Kina mama wa mashinani tunajua ile Kenya tulihaidiwa haikutokea. Tuliambiwa tutapatiwa pesa mfukoni, pesa mingi mfukoni. Siku hizi tuko na fuliza ndio zimejaa kwa masimu yetu. Hiyo sio ile Kenya tunataka. Tuliahidiwa kila mama mkulima atapatiwa trakta ya kulima. Tuliambiwa majembe tutasahau. Hiyo sio Kenya tuko nayo saa hii. Ile Kenya tunataka ni Kenya kiongozi akiongea kitu, when a leader promises you something, we know that that something will be done. Nigobono barireira yogochekonia ikiamekio gia Jubilee chinsemo ao na konyora ababwatani abange aseboigo bakwaneire emechando yabo na sebonira tuchake kukwana nabange nabande egere tutware engere kemo egere tumera namwe nabange nabaetane titi milioni 5 na 2 toliki Kenya eri tutagete asabana baite bagochiko twara omorembe abange nabatwara omorembe abagaka baite batwara omorembe tutware Kenya bwate amarora gochimotwe. Leo nikikuja nilikutana na rafiki yangu. Rafiki yangu ni mama na akaniambia shule inafunguliwa next week. After amemaliza hiyo statement akasema good friends wa mama, most of them especially here in Kenya saizi wako na stress. Why? Shule zinafunguliwa next week and one of the things that this government has done, it has privatized education. Hata hizi public schools zenye watoto walikuwa nalipa pesa kidogo ama hata kulipa nothing, saizi it is becoming so hard to educate our children. Maigura abange ba minto ba rure gaiga ba kwanda mangana mange una Kenya to chandigete murocha mangana ye school amangana ye chinyagitari amangana yabangina bono na right okurwaninga the Kenya we want echikoba engiya asabana baiton amonegesa kugeto gego chigocha ego lero igatumira netegaiga tuimegetio ojumbe tukoira ase county cheito tuchigosomia bangina baito ororonga 2027 igatole omolengo o one term ne party igekorokwanga Jubilee party ntotagete madoa naende totagete togende gocharia debe tobwate Jubilee tobwate party yemo egochigotongosa omwaka o 2027 chingaki chechio boigo baruro gokurera gochia asabasae gotiga koreta chibura buru ase mesangiririkano abana baita abasae bonsi inchenko basaba buno mongina oli naimogetie emetie kianda inkarera gaki kamorancha abana baito timonga ino na shilingi 200 abana tosoke twensi nabangina nabagaka nonye nabantu abababwate obarema ao twakekura yaito mambia nalitorakonye omorayo ito Fred Okengo Matiang'i omwana kwegwe besensi nini ochikoruta magena deka yo muiso umia bono no kobe serikali emuroche bintego kora teri gukora bintu bia gutumia abana baita bake bakuriga bari kubaiga singi yabakore gusibabu se chipara buno uru agakorire kare obuno busoku twara rutanya korora gakinko baachi abana bari abake mo basa kwegwa bobesa moja ko umisa abande na inu mo umiswe ase bintu bitari konyarikana koripoteri ya Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Wewe murikito Linet Nyambane tukusuka bosyo mwancho murigari ya soroboti ronde habagaka kurwa sensemo ya Nyakeyo ikutoka sensemo ya bunge ya South Mugirange county ya Kisii
nigo ritukoria rero bamo koboko Isaac Ontita na komusegeta asogocha kurwandira kergo kyobo jumbe webunge iyo aseborokia ogwisanika kwabo komusira Ontita elyo kobo mujumbe obo abagakabo nigo bono bamuburirie Ontita gwikirania chira chiaye cyoko babekera amagendero ayo ataranyara kobakago korekana samatuka maiga asensemo ya Ontita ni gabakira mbuyamo na bagakabo asoko moko boko gocha kuboria obujumbe wechinseme wenseme iyo aboigo kobaenekeria buna nachigwikirania chira chiaye chonsi kara chegosoa asoborai murikito Apollinaris Akama na mange chinga kichikore chobo cholyo banene bumwako gocha chikona gusukerange nigabarai ao bagenderete gwesokia eri kuchikurwanerere birugo ao ime yagusi asojo bwangu igakoba Isaac Ontita oyuri tukoria rero onyara kwegwa koboko nabagaka bechinseme cyo kuchikurwanerere kerugo kibo jumbe bwa South Mugirango Ontita arira yugo chikobaretera amagendera sebunge yo buna bago chikomwa ekirogekyo ambuya mwana abantu baito babogirango na bere no mogoka seri tukoria rero nabonaga ni kuiraneri ngambuya mono nende sana mwanyarire goikaga iga egento narorire kiangeire obosemia ne kiamentire chinguru asengencho nanyakora bunebi unatwaigwana mangana nanyare gukwana ospi nimbakorere unatwachakire sabari eye tuguchake sabari wikatonye korere emirimo wikatukore chira chiane wikatotimishe tuguchaka kurubona iga bakomwerio abagaka obamwekero gonigo bamusegeta Ontita gosoka isikukurigia chikura ikiagera no musao mukuyura nyare ko bayigerera asobwango ntutu achaiga asoko omwana ominto ya maguru na nyoro omwana omokeke gori na bara atokore gashekero tware birengereria bwate nekero tware gusaba abagirango onye moko morari muna togokwana igarero munyare ko mwa maguru tomusukiake twanyorania se kaeke yoko oyo minto amaguru erinde agendere kuburi obwa MP igonga chinga kiechi ekero torega twensi niyo tumwariganetie ase kekaeke agendere bosio twamusuki kurunkaiga boiga bamenya bunigo bamusabire gucekoreta amonjorere y'amagenderero ayo ataranyara koba kagokorekana bano ntokanetie chenji asobora iburi bwarenge bwakare asenginje boniga ese twaikeire bune stima tiatabogete tutageta abana baitu bari ba abantu abangaini bakore emirimo emiya nigo toganetinga atokonya ase ebinto bitaraikeranigwa ebinto mbiroro oyo orenge bosio ariete irataraikirania na boigo oyo agende ko bitabokia bigende bosio ebinto nebinge na chipara togocha se university yaito ya Nyangweta tigango toteateme akonye Nyangweta University ekiera negento kiriba bekira ari nga TMC kirino kobeka kuikiranchira lakini ngekogendera abinde bikiremrete nkira nanyare gotokonya igo twasabira abagirango ka omwana oyo obo MP omwera niga basaye barusegete gukia saba mwabo gwesokia sobonge na kubata chikura nabo igo kubabulia gotiga gutumeka bobe asokoleta chiburaburu basaye bonsi pigore tabwate kura togende tubwate kura tosire omogambi omboga gaiga amagenda gose ninkagocha gose nintwa gocha kokonya tutamwete chikura gwakonyekire ekure yura arara nero ngatoenda gwakonyekire bono kirinde kiagera ntobwende tubwate chikura sobwamo abasa abandi ko bakwanja gutume kube nasingi njabarai bari babwate birugo already mbari kubabeka buya omorai gako gwekero kuri bakora amagendero arika abandu nono bosikari oje munabwalikwa mbari ngabaliketwa mwana kunalike bosikari mbara alikwa mumurabu no ibono no mwamu ziri manga bugulirike na soanya kege dinange kobuguli igako bugulirike kera tararora mia ko reporter ya Nsoko TV nchere tana Apollinaris Akama Toska bosio mancho morgeria sorobotironde kubwatekana no mubaro homonene hoyo wesokia kurigia hobobwenia hase chinyagitari au ime county Nyamira
nige namba ya rokandre gotiwa magega no muroberio bokwena no bokonyi bo bwenia kurwa serikali osha wetera buna tibairi getensio muroberio yo munyagitari omonena asenya gitari enene ye county Nyamira Angela Kerubo nigo bona segetira abantu baine kibuna nko erike nsio muroberio yo heribache korobya hobokoreria ase chinyagitari nabo igo korobya abagambi hau bako babwatesia ase campaign yogose yokwerikianse yo muroberio yo Murikito Vincent Monda namange Nonyo mu chief officer se ministry y'abachano Dr. Massimo Ngangi kagoteba buna umukenoro abwasa abantu bagenderere kwerikia somoroberi bobo bwenia osha nigekorolekana buna enambende nero ibatoboremero kwerikia somoroberi yo ekera abantu batari kwerika somoroberi osha nigo bakonyora obututukano chinga kibakoryo bokoreri bobo chano ase chinyagitari ao nabo igo guturwa n'emiroberi ya butambe ya nyagitari Dr. Angela Kerubo no munyagitari amonena ase nyagitari neye county Nyamira uyo gutumanya buna enyagitari ya Nyamira county Rivaro nerotera tugomagega no muchando yo twanyale kuba twakonyora challenges namangana sha kurwa saba na inchi baito bantu bange mbali kona chasha bono intu asenya gitari yeito konyora abantu abange bagocha omonto tanachetisha monto tanachetisha tabu ati none kebande linde to gutaka komokonya bunenya gitari kwanya monto yetabati kebande tabu nyasha nikianda yonsi emegima tanya kubwata no enkebande konyora umuntu ale nonye 35 years unatanya kurigi kebande akonyo nonya mangana alengete kubolia abantu kwerikia berega kubwata kubuna kero monteri kina sha niga abantu bande bachole kuombia kwerikia egento boigo Dr. Angela goteba ubuya no bonke boro ekekero werigetie na sha ngo konyere mono sana asonde bwensi orwalire obeira admitted nyagitari namete shango konyere sha nabe okwira nonye ntieta ekobekere chuma sha ngwakanere mpaka ICU sha nabego tenenera ICU na 28,000 per day buna bono kogocha maternity kobwate sha ekogotenera na keregento paka tieta onyo gotakere kogenda main case ogenda ICU sha nabego gotenenera igo shango konyere ekero chinga chinyinge chiarorekane kuremerwa nabo igo butaka koiremeri eke nabo gekobe getanga somoroberi bo ubwenia kolenda bana inchi nigo bakoborigwa ko moroberi bo ubwenia oshali bagali tangani ili kwango yobo ubwenia sichinya gitari buno bwamo basokano na sabira abantu baito bonsi tafadhali na chasha ngo aja bangi na baito nonyo muro ironde bwensi sha tigebe basic kendo muntu onde bwensi atakere gotwara sha ko register mbosa tigotena etora bataka nto konyara sha registration is free so long as obwate kibande esegeye koyebwa buya nitakira abagambi bare twime abo mara manke bararikane kulika mauko ayakora kibirango byo butaka sabanto osemba semi abana inchi ubuya bwo kwerikia na sha biro no mwadimini asenye gitali nene ye county ya Nyamira kupewa barua na assistant chief ama chief kuja usaidiwe waiver hiyo aicha kufanya kuwa utapata usaidizi. Kitu ya muhimu kwanza ni chifu hakikishe kuwa huyu mwenye ameendea barua awe amekata sha. Hapa kwa hospitali tunasisitiza hata ukienda ukipewa barua ya chifu lazima ukue umekata sha. Ikue kama ni baseline ya kufanya mwananchi yoyote akue na sha. Kitu ya muhimu ni kumwambia aende akate sha. Ngo aja bagambi baito gweta tigakurikira abantu amarube buna wevu abarwaire yaya karaburi umurwairo no bwate none kebande mubori kwanya ko register sha onya mondo tanya okora bintu bunebe to basa kumurikira irube ntubune nyagitari ntorere dikokonya lakini omuntu twara sha Dr. Angela kagendete kwireri magari aya iri kubolia abana inchi byarigane bwikirano chinga kibago cyakuriga bobweni asicinye gitari nobona bo boseme bwaye gochesa abana inchi ubo burengete kwango yo bokoreri bo bochanu ekera abana inchi bagocha asicinye gitari abayibuli ase binyoro hakikisho nyo mwana we ikire 18 years and above tigaenda na cheke bande ekebande ndengeti mbusa tigatu ale kebande beko mwana osha alafu onya bana babanda abake nyo mwana ale 7 years miaka 10 bunatanya gutwara birth certificate na into twebolia maswali omwana ina kyako ende skuru atabwati birth certificate senche binde bingo sabubire chi skuru gweta Vincent Monda Ensoko TV Toska bosio mwancho murigereria abakenya nigo baburigwe konekia omorembe chinga kiribirira ria gisiasa rigendrete konekiwa
kaukwana no munyakirogo hotendeta bakorie miremo ba matatu Workers Association chingaki umuroberio bugosira bahonjoreri abo wetera chache cooperative onyara ko bakugosikuwa bosio nigo bono bagikeire chiburaburu echo cyabere chikwane kiwase mesangerekano yage siasa asa matuka bwangoiga asibaruro koboria gochiasa abantu asibaruro koboria gochiasa abantu abagotume kobobe nabana siasa guturubania emeroberio nabo mesangerekano ao kwane kyabunango tugutera barare enganeyo Obwate umuchango manene rero wekubare bide lakini asenge joji sababu jitare kanyara gutangeka umuchango itono tenena muchango yo katorange kunyabanga twanyabanga turi pamoja na His Excellency Simbalati oyoro mugabana we county ya Kisii na inde orenge gocha kwa mageni manene tukuri arero ndogonyara kweresa ibintu byaba byonsi bigo chimemo ikiara ndondori ya serikali His Excellency gavana no arayo mabase serikali balimo kuligere liyo chime mono asesemo ya media morocha manganali Nairobi morocha manganali ga Gusii morocha na yaro mapei oikayale konyalikana ebintu bunebyo bitange sekinyinge nale ko basabaiga bali bakweweke Gusii tingo cha kukwana Kenya yonsi nyenyale ngo kwana aseke Gusii kekewoika tigagwako umwana omino tigagwako umuntu onye gwatebigwa tigagwako umuntu igwe kwangainwa umuntu tali gwako pakakwe nainda abantu baito ba social media nanya ko bategentekete batebirero abantu bari bagutumeka social media pe barosia ngento kitokoronga AI artificial intelligence babikira abantu emyorokoboko babikira abantu chibunduki koboko naliko basabaiga abana bali baito mwasomire biya mukore taiti biya mumaito gochora umuntu biya mwachora kongo biya mwachora gusinega abana biya kenda ebintu birna inu muire ngorake inuni inu mwaleta isegi chinyingi yani gochase cooperative ya stua ya Lusirina Tambe Foundation nero ya renge ngom lakini boni gastua ikeire ebintu byabeire rais tigagotigara magega ndoro chuko biyambole mutuntu ndo bwatubaguzi tokaribishe tekero omuntu ibire ya chache ne cooperative ingia egobwate tekero omuntu egochokonya na biashara abana ntu ba matatu abantu bagokora hawking so ntingo sabanga abantu ba minto ina soko chikobogorie besa yanda ya gusukiwa konya ase utakete ubwate biashara byao ukunya kona si interest yesini kuiraniri anene mono ensemo ya ugama ya itaiga igondo chenga gakinari ko basaba bari bandi muri chenga siasa yago kongeire lakini abogusuko kanda akase nginjo ntotai pigweterania manyinga itwa sentu igongo saba onde bwensi ubwate birengererie bibe ukiaso umwana ondo mwabo akikoranje nagosoro tutai dikorora na inde mangana ande makongu naye nabukwira muri kyagera insege tole ninko ganeti naye nonganeti man macho murigeria gwikira guno tuwika omweri asama ya kurensoko ensa emo kurende tuskare na Chicago kumanyase studio ya kabere mwaka Edwin Nyangagu no ikaransete ninjigo sanga nere tokurwa sumu tumoko tunyara ko batugukwandira omunuba tugosanga obutuko bwarero munuba etoki tunyara ko batukumanya chingencho chiaye bosengencho yae nabo igonyara ko bakugosanga n'intugwetera se namba ito yesimi ne mitandao yaito yekerera toskare korana ndase kagetari getambo Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Ekerendwani yakwibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro World Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asi inyagitari ya World Fit
nere nyagitari entang'ani ase East Africa ngima asitogo korege ntegekorunga blending of medicine yani ngege nyagitari yetu ya Worldfit itogotumia chinjira isato yokogwenia marwaire twatumia enjire ya kawaida tokurukanga conventional medicine twatumia nutritional medicine na ndio twatumia ndegonga international herbal medicine ase nyagitari yetu itogo make sure nga twakorire diagnosis twamanyire n'echando yabobwate wekere njira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo anye kwa buli wo murembe n'ekindwari cy'inkongo buno buriri bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'obwoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya Marigiti umuchobo songo wose tuakireseme asi number 0722245763 Ekari igakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwanda ukora matukato lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba muyenete. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chike buya tasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wande kamenya gutokanga na twaliroga wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Mwancho murigeria karibu sana naenda se ensemega ya kabere ensemo yeringana rieke moya ubutuko bwara una botambe chinga kine chechi togwesemia na kwemanya emenuga au yeke gusi una egokwanwa una ekorobwa nabo igo chinga incho chiaye ase studio buna botambe no tore no mugaka Edwin Nyangagu ntetara gusogeria kya kumanyanga ge Jumatano yo mukubyo iga yanyare koba geko mitongana tutaraso ase Steven Nyarikembo natumanye ebirengerero bigati yabancho barigeria sangete nabo kubwatekana no muntu batogosanga obutuko bwara karibu sana. Asante sana Clinton yasoko ngali bagiri gatu togendere kurwase twatigirite ikiria itumurigiria ndosi asure na ukwanirie masoge sigeke kengwira na turi
toswaipa. Karibu sana. Nyura ngano tore ya masa ya mo hase mitandao itio kelero Facebook na YouTube namba itio yesimi nura se screen ya 0788 homwerio isato na boigo aso mtandao o TikTok no tore live. Tika tura tambuka turaigwa ebirengererio bya bancho baligeria basange tuno murikito Steven Nyariki. Tumurigeria bwa Nsoko TV hasiri ngana arieke moya ritu koria regoni igonde sense moya na mie gotoka se ward ya township bunge ya West Mugirango imeyanyamira asengomera na naba na inchi baranya ko bakongerera inki amana yerieta etoki inki emini ngo samani yerieta etoki tiango te wa moni abori teranyariki Steven Embunde njinali kisina mubasi mose etoki ni maitirieta etoki buri miningi yae tini maitibia tagosina tangumbu ali wango ali loyo etoki njeti manyiti kitambo sibulingorukwa nande no nda ikabwana nonsa etoki njeti maitia mangane etoki ngento maitine kingoge kwana lene timanyiti wanya koligupi etoki aya njena na kuyunjiriete linje ana miti paingi senta wono inkiriete etoki iliete etoki tindi manyeti bu yanda irane linda tebi barem nya kundi kiriam koroi korwarari korunam inkiriete etoki tindi manyeti bu peso igoro ngwanya kuyuriete ngori gunde etoki umuntu etoki otokire igenjere yende na kibono yo sokire asokire ari toki okay Karibu sana hando mwancho murigeria ebyo nebirengererio bigatia bancho barigeria korende omwake dunyanga gwa komonyera rero onde tayonyora nonye tigaturanyara ko batoko bwata bono chisimi tonyara ko batoko iwe birengere biago ataracha atumanye iri chibundiri naro rega ari baka abagotu hegati abagotu banyara ko ba tiko bayeta timo edero amatemwe waseta tia makong korendo mwancho murigeria enamba itu esimi nwira gwase screen yago 07886 omweri beka isato erinde tosange ase studio nyara gutumanya ayenu manyeterende etokiningi. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Oyokora taraba tayari gusangana intwe. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Bwaire karibu sana ngoto gusangana. Oya ko Joseph Ariga upande. Joseph upande karibu sana. Hello Joseph. Manchu murigeria na bako keidio giri TV yago nito kuiwana se studio. Charles Mugaka karibu sana ngaka igoro ga. Ntemo kiecho goto bwati ko. Kuruwe nyangi. Etoki. Etoki. Etoki meria omuntu tu wagite omuntu kusumunta awagite kwende agokorete manganegete. Okoro no mwana uyu na ona bwate etoki ukonyo kumia riuka kusukumia riuka riuka. Iwe toki asense moyen utoki nataka mbodi agungane na rata ile ngakonya kumia riuka kocha toto manya bose na nyora. Hello Nsoko TV. Alo Nsoko boidewe. Boire karibu sana ngoyo toko sanganera. Eli twedio vile mieri ko nyama ya Cornelsi. Nyama ya West Mugirango karibu sana ngakya maete muno gatoko sango botko bwara. Omongano etoki. Omonta ito mondo. Ka korerana. Omondo ya bwate tombende na bara ito mondo. Yamono. Yamono gagwa bero mwenge na asenchira engia korengi baro negatia bari ba rebirengeri byabo togenda recommenda chisimi yango tayiguchinga kinchiroro. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanganera. Ne kiaba ro mata. Kiaba karibu sana. Ono ite. Ndonda tele kila kili ete kimai. Aya mbono kwa ligura se ntune ndangani. Kila jono mo mo to ati.
omo ya tutendete bien dunya ngerete no mategere Wateri yago wono mwake dunya ngago nware gase engencho yago. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko. Waire karibu sana ngotoko sanganera. Oyo no mwalimu dagira zya no bakuru ali kuruma. Karibu sana mwalimu. Iri no ali kora kana dige nza kiringo majikuli kagere dora tabe ngendo kere gitabereti yani utakando tutikea. Na bokera sare ke bono asege zunguna kero ke vulnerable. Ono njediganki igonganye mwana mboka ntebye ke ne gerana no mugare sana za magana yi. Bia mono wakora matemu aga yabono ganyama chivu. Hello Nsoko TV. Clinton. Karibu sana ngoyo toko sanganera. Notro no mwaka mwana mboka. Oyo John Bosire. John karibu kurunsa mokeji. Gorwa West Mugirango kwenye waganya Mira County ono mwaka we miaka menge. Mwaka imwe kama namanyi. Bona naye tuaga netiga bona torobango. Ono maetege nton kero ko nyeru ko mwana yomo. Orase. Omwana uyibona ke ko bagare toki gata etarendwe. Era tawa sikonyora mushyaba nonde okumukurubanania. Wamana kungo mwana yomo ntoki ari. Wono na beri erina di inere mana yawe. Agumbu yamano abaka bengencho na bana butugo taka tutetorere bose babekirwe ase ingane yu ase enchira ere engia togenda te komenta chisimi gaiga rero chisimi na soro mwancho morigeria. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Yegora ngatara batayari kusangana intwe igagu. Hello Nsoko TV. Nsoko TV na kiwairire. Wairire karibu sana. Oyo Nancy Koruga iga Mathare North. Tinge maiti era kinna kaigure babo minto gagoteba kare omwana otakaria toki gake ngokoita. Yeba no ndengere ngetoki yani omuntu obwate sabagete. Owake gento tari komocha. Bunangagerete igo muntina amaji. Oyo ataire abwate saba. Bana basha otanga yune saba. Toka nitakubata chisimi igaigo mwanchu morigeria. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Yokoranga taraba tayari. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV karibu sana. Sana kuru kyoma. Karibu sana sana. Chenga kete ya dingane ria etoki. Yori minute gento kereben ekemo. Ketawati mama tunde wes. Sara uri bilaga rivia ye igagwe. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanganera. Mimi naitwa Ipsiba Omoe. Omo uzi original. Kwa jaga nige soeri kwango sake na ande Ipsiba. Karibu sana Ipsiba. Nalego teba egento kire toki. Egento kire koboko obwate koboko ega no nerige nerie toki no nyana mabere kero bogo de koboko. Are toki. Kiagera na bara iteke. Tige na rina orira minjo riri guria teke. Igo ekina kige koro kukere toki. Yewono magu omugusi original Ipsiba. Kwa tori chisimiga igaibere sato. Timedrere kamati no mwana bomongi na kurubo kiambo likaibenda. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Uitaraba tayari kusangana nje. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana. Wamisire njiro ndali David. Karibu sana ndali. Ngolengereria etoki na tari umwa era umuntu no muntu monene. Untindo urabo kukona kwana antu wote na zine pia etoki yo. Kukona kwana tu. Umutima mujuaje kwa tena na ile etoki yo. Ahora algo tema digo. Ndio mano, tikatubwate yo mwerio igaiga. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV.
Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto gusanga naye. Kurisha moja unya kone kanya ugiani. Jinga rete to gine ginto gite kyamu wo sokano iga. Ora korota rengerere tusangi kiabeire. Ora ziko bwegi siredi yogo watege zirke chomo ko yusiga kita tijiri uya. Ine ronga ete to gya baka kabangere zete sokoro yane meni urari. Edi mi mono kreto gante ko ganya chisi michinde chinyara ko bachiko swaga gankorengi umwake dunyanga gukwari kire nse egatie birengererio habana inchi barure gagu nabanchu barigereria timeti kero korengani na bari basangete no muri kito Steven Nyariki embunde na abaiga na Rwanda ke uchireire konyora impia Clinton barengana na ba kirijisimi mbali ba bange na abandi mbali baba le kurwa sikiringa kiringa niriga etoki maiti ko se wa prone nense moiji simi to so etu kwanengo etoki umugaka Charles Mugaka lichweli ubino John Bosire ekerengeli babwate mbitiga ini nigo bichiranite ase uboime bweringa neriga ekarato kwana eliete etoki no dirigi ase endabasi yakusindiri gotoka ntwatabete igitabu kiria naboga okorerwa maoncho ile kero kiarabeire asama bako y'abantu ase kagite kero gikurikwa buya mari etanda mageni amentwa ali atari gitwa kururi tangani kero kiarosetwe igo bono nainde nabo kuchimotwa bali bakurike kero bagwita nainde konyora mangana ndi menuga yende nabo bakumirerie teri gabatebigu bali mente ase gitabu kirikegenda okonya abantu bali bakugikorera emirimo etoki uyu no muntu uramire kusoragereirie amanyingaye tari kuigwana na bantu bande gose na bintu binde igonga na amanyingaye na bakwangana na mwanya bantu ne bintu binde bya ibintu binde turatebe bitongwa binde buna ese engombe gose none ne bitari moyo era asakunya kugenda namangana mabakunya kumutunya asakunya kugenda onyore mesiaba siaba neyiga asakogenda nabararwani gunonya nesegi nabesesera mnyoke kurwa ndonsi murabantu no nyambatano emochore bwike murumetame yani igintu gite anga buna n'umuntu uragiriri gose urameire bono asakogenda igisieke bige kuna kumutunya kurumagiga winere etoki eliete ndi ajichaga iga abantu bakwana wikana rengereri na lilo linchiko kutukamanye obwime bwaye toki bono tutigoteba etoki toki abande bateba nenjireri gento gutabereria na nginyurito mugaka Bosire ngegete na rukwana ari nga John Bosire na ruri ukwana nga akaroko beko mwana toki nenjira gitu kumurinda igusige nteke benke manyora okungonga buno kumutabereri kumugitera okumubike kando bono elite toki lirori gwikanji kuririgereria manye obweme bwaye kurende aseri etoki n'umuntu uria ongabuna niga bwate meike mebe igisiekebe angabuna agarameretwe gose no igintu gitakorete ikebe bono gitangu gigikuna kumutunya sakogenda uinere etoki aso mugwekano ase Biblia Yona igatumitwe agenda agikurandia agatama akarine ubwato agende nsinga gutama yani gutama kurwa asimirimeria aragitwa chiokora ingiki abete kembugu kigacho mulindo mutindi gochoga nigari kipakacha kuburinga ningoyore maiga okogera yonsi agokorekana bakatuguta chigurube babwate bado mulindo uri na bubwato buri bwaringi kunye kuetana paka goikegera chite konyorekana agacha kurutwa Cameroon nenswe bono engenjeri umuntu akerare gusabwate mikigite mebe ekona kumutunyana winero umuntu etoki bono Yona agabete etoki igarenge toki nero irirete emelireria igacha ekera ruseti gworo ebintu bikababuya aso mugwikana na ndo muntu etoki kero tukwana nga etoki na bera abenga ngogenda murase witira emikeri emebabwate usange mwarwaniwe kurinda atari gocha kobo ande mwari gocha kurwanirwa
naho tebi na bisi sira minyokere bwika gusaji gweta engombe na ite ni ina itari gwita abantu botambe engororo abantu bonse pino baitira isibire guseneri kolime gutira batirimboka litukurigima ereka gukigwikoro engombe iri ya mutuoma paka abantu baburi engombe yetaita nonya no munyene engombe buri ne kibone kunyalika ne engombe yane yacho gutuoma umuntu paka nonya ne ruta kakolengera munyene engombe ruta kakolengera linga umuntu numuyakali nakijakora ya mutuoma tiyana gutuma muntu kurwa nonya ndimo na nabe ne engombe gusine myaka 5 n'itatu imigima ere nakiyamochora umuntu ine toki igabwate mika gitemebe iganga buno umuntu uramire gose urageriria senchere ya mose yende bagata korwa se studio ya kabere ase umuntu wabanga bwate chiswara timete ngeke umuntu gwabasai yabwate chiswara amike ineme yani arere keregento kia ya ekekone kwike kerekebe tabuti gento kiyangi ana kumukira era bwate binte bibe byoka ngwate abanga no chikorigeria lakini umwanchu muri nare gari otabanga aso mubweka narunga nabo montara otabanga umwana yabwate tokiembe yani enaro ase enchira inga okay iga gwekaro tebanga umwana yabwate tokiembe etoki tari enaro igo ituratebe nga igisiekebe abwate igisiekebe akuna konyora yo twatebanga ono muntu uramire gucuragireirie na bataramirwe guse na bataragereriwe kurindi busaigo ase gintu kiri tutanyare goteba ere bintu bibe ebikunya kumutunyana bona burate na buranyora umwana uriga ukikuruta rigena wakoyondo mwate eriso engoko ya chigweta ukiko yaka kego yakwa nonya taragereiri umwana uyu netoki yani nga abwate emeika gite eremebe gento kiyange yo gikurukurwa sare ibintu bibyukana bikumutunyana nare tebanga akomocha dari komocha yani abwate esaba kulino esaba ni gente kya netoki atanga umwana yabwate toki ngere kamochire tari komocha negati yebirengerero biri bagendete gusanga bana basya komboringa emondo kubwatekana ne meaning kwarure bonega umuntu bwate emiketari emia ogokore gento akeiko kiaro kananga kyabere kenene agote ankubika ni ore ne mondo emondo nero ni erieta na bere nguyu asama tukamange kurenderiro ria tinanya kumanya guse enjera nari manyite guse ndi manyite neye nero nabenga buna no muntu bwate gisiekebe asomo gwekana karo twakalire chintuga twakagenda chintuga kegege chikurwa sekegege ime ugusange karo chigutiga gocha na ndi cyarengo chinyinge umuntu twakabura niringa ningoyo bwate mondo igobone injo kumanya kwane eliete mondo iringanga n'umuntu bwate igisieke buranyari gutanga igenti kiyake okorekana mwanchu muri yankorengi bono ba esemirie na kumanya ari bata manyete ase ensemo engencho yetoki no mubasokano inensemo yechiujumbe bono nkorigereria erinde toso asensemo yo mubayino no mubasokano bwebirecha timetinga kiamine oyimbu yari ase engencho tugete elieta na utebinga umuntu kunyakonyora nonya no mubasokano nabakurine gari anyora umubasokano gose umubasokano isa korekana bwe gari usanginga nere bweka onyora chingoma abandi basoka bari buya baruwa bagimara kini yaro nyore chingoma iko tinda atebanga na bere iko botambi kurindu kunyarikana buno kunko bakororo ne yo mwerio ne regaiga etoki negento kegokorwa bune cheche akatebanga Steven Nyabuocha ugutu kurobokera nyantutu negento kegokorwa bune cheche timedinga kiamineti lakini nekerengi kyagatabanga negekore kegokorwa buna echeche korengi na bamine tiro etoki n'umuntu ogukwana sobwata amangana mange eyo ngetoki n'umuntu bumunyamangana mange bumuntu ogukwana amangana amange kubungurura amangana aya igo yunarare na amachibu mbya mona se ogosanga nkorengi chi dageka nchiro ronke gona bukuru enkwana yago na boigo otomanye asogokorera umubayeno boseme bayeno tigango ebira sengi tule babiri oyo moyo oyo moyone tuchakire nga
Lisia rero nchibagura osege omambia. Lisia rero nchibagura osege omambia. Ekero okulisia olende chiombe chiao tichibagura. Omuntu ndogocha kulisia ankyo ekero utachire tichikolisia asenge nchamanyite ngambu yo guchirisia nchana kubagura gusenchana kogenda omugondo bantu chichikosalia endagira nere gakoba maiso arende nchigenda gekogera ng'ombe chinchana kogenda chichikosalia endagira igo bwegeire kurwa asore njereria okobeka oborende obuya setugeye gwikera te kogenda ese migondo y'abantu gusichikosalia bintu by'abande bigakara omugondo erwase egeti igenjerende nga ekero tokora emirimo esomo kurwa ase omubayeno oyo ekero togokora emirimo igo tubwene tokora emirimo ere emiya eri oyo ogochigocha kurwa magega yaito agenderere n'emirimo eri emiya nonya nase oborai ebe n'omorai bwense ebe n'omobunge ebe n'omogavana ekero agokora arendete gosina enibo ye county buya etanya gosira bese njiri gosira ebinto bigokorekana bire ase enjere engiya oyo ndo ogochigocha akonyora ebirengo byobokoreri ebiarenge igoro nere gakugenderera kurinda obokoreri babubuya buna bwaringe kurwa bumagega igona kyo oyo umubayeno gutosiegeta nga twakora emirimo emiya ekinga gichiri turase emirimo eyo ababandi bagocha gocha kurumaiga yaito bagenderera kubwatia asoboroso buri twabegete litangani umubayendo ndo kabere nuri oteba nga segi teri maiso enjerende nga nyendirie segi yabwata maiso tangorera literi gwancho omonto akwe ntwarora Omabei chioba ubenchi akorekana ali chiburaburwa chiamangana kisiasa kare kiombekeria egemieri ya linda mwananchi igandeti kuirubura ibwensa somba cyaro banane bogocha yakolete taro kumira n'abananchi ba Omabei County abantu mbakwa n'abandi mbanyolete chingoma bagendete kurwanira ubugima bwabo asinyagetari aho igonga ekero totebugusegiteri maiso onumubayeno gutokurera tutikane n'amangana y'echisegi tuliye chinjera chiobwororo chiobuya chioboitongo gokora chingwana lika liese yasengenjo nabura abuge nayo tagete kurwana osangina ndike SSG nayo gokose nayo konyoro barema kwabugete nayo tagete korema li omuntu ndi asengenjo segi teri maiso nabiko gonjukira ikwa ichaka osangina nayo konyoro barema igo botambe twakora chingwana asenjera yoboitongo lika liyo kogenda ase ebara yesegi Limano hase enkwane yo ejumbe nerega yo mwerio yututethiriye tarikini agoteba nga etoki agoteba nga abagirango mate nigo barusetie bogere agoteba ni rieta riabogirango mate basabete koru ria singo rieta ria singo yani rio gukabesa yiri kabeso ba kabesete korende nekerengereri kiaye naboigo Barnabas yakubori kurwase studio akabere nkora ngino tugocha gochakera ejumatano yo mukubyo gocha goteba nga twatebe toki no monto ogukwana mona goteba nga chimbwa chi okongo njiri chiari ngati bagotenga okongo nyamenu ebere tuchakera gumancho murigeria kurenda aigana tugoika omwerio ase omurobiro oito ritkoria rero nogosaba goitonga gwesemire na kwemanya na nogendrete kwemanya ekegusi kere Jumatano ya kira kensemo nenu swase togosangana kumanya emenuga au yekegusi una egokwano na boiko chingencho chae chinguru kwa Clinton Ndigi aseri bagari ayo mwaka Edu Nyangabu togosaba gendra gutwara bodigerio bya kwemeroberia gendra ta sembeo ya Nsoko TV yekoroga chinsa isato ninchikwera nangaiga tosange asenchira yobikira Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigure emeroberi yaitu ya Nsoko TV twakeresimi